Hello, like tew hello. सब लोग like करो। Hello, betul, ma ge live one la. Facebook kan, ma ka, YouTube kan. Iya. Zeme Warrior versus Hekaukang. Zeme Warrior 1 ne dui ta ze lamui. Ui, lia bam zene Hekaukang ge zene, lia bam be. Tingbau zene Zeme Warrior. Goal kat ne lead tew ze la rei. Ball pei de la da, Zeme Warrior ne tew mom ni lau da. Oh, yellow card. Chu pei sa. Ang di. Yellow card pei de ne la da. Chance ta, na. Hekaukang bau hangge chance la mu. Ta dai da. Like tew ngkie lau. सब लोग like करो। Oi. Chance ta, chance ta. Warrior ngam kat ni. Oi, oi, oi. Oi. Kwai nen tara, kwai nen tara. Nui tak serang ma. Chane ka mi da ka. Semi bi a. Allah di ko da. Rungai re, rungai re. Hey, line just, line. Goal just, goal just. Focus. Focus, focus, focus. Pam ri mong nang kiang a. Ball up, ball up, ball up. Chance la da, chance la da, Kokang bawang. Samhung mene ball tei la rei, meram kiane tei ta de na. Kachuna pauning nen sui dai gu da. Tiang dai la da, Kokang bau ne tiang dai la da na, chance ta, chance ta. Corner, corner, chance la rei, chance la rei. Ye mi lei na like tew lau. Ball peibe da, ball peibe, ball peibe, ball peibe chai la. Ball peibe la. Ling na chu tew ba kam ne. Ta, lero de pe ku da nang zu nai ku cha. Di ya son ne. Ko di da, di da. Goal das ne tau le. Ne kiang gu. A goal mi goal mi ne che ma. Aiya. La rei, la rei, la rei. Woo! Keeper. Tengwa ta di lau da. Lumsang la rei, match lumsang den ta te lamui. Suna goal kat ne dui te che la rei. Zeme Warrior 1, Hekaukang 0. Pi me lei na like tew lau, hello rau ze. Angau sia bi leu da blur ta lau da leu se du. Alia gu keeper chune lamsap. Zeme Warrior gu keeper chune Salom peu lamsap. Tewchi kesang da pa lei ze. Tak dong si ke te chi. Chill, chill, chill. Hei, nai le, Kaukang ko si hi. Hei, team chi ko re, nang kan tiang gu. Zeme Warrior versus Kaukang. Zeme Warrior le ta ye chi. Brother, please teach me the Zeme language too. Okay, you can DM me in Instagram. I will teach you whatever you want to learn. My Insta ID is same as YouTube surname. That's why you can DM me in Instagram. There is still chances, but the Kaukang keeper's kick. Ball. Audience me lumsang ze lamui. Top fitting la da. Goal kai dai zi gu da. Oh, nang gu wang mei ni. Wang mei le notification. Okay, bro, okay, bro. Raja, Raj Creator. Okay. Please damn it. Chance, last chance, last chance, last chance. Gari ne, bola ki mora. Pai da, pai sang pa. Corner da, corner da. Corner chance ngau dai la re. Through chance la re, through chance la re. Nai oi. Tabang mai kesang la re. Oh, मैं भी तो गुवाहाटी में रहता हूँ। क्या? Chunuk so, chunuk so. Kantaba pese da, pese da. Oh, Siliguri से क्या? ठीक है। फिर जाएंगे सिलीगुड़ी भी। Chance ta, chance ta, Kaukang gu chance ta. Supporter du ke sang lamui. Audience gorom. Audience lum da, audience lum da. Audience log pagal ho gaye. Audience garam, audience garam, lum pe mui de. Alia tau la ni. Agu pilo wan rane. Hello. Ya sir Truk. Ref! Ref! Shortcut teng kila. Down, down, down. Good, good, good chance. 18 minutes gone, 12 minutes left out. Yes. Anga tara di zai anga te tara sa na ke ke ngala ke ke ngala pa ke. Pa jua. Leng kai leng. Oh, stocking le. Mo mo ne te lu pe ta me ga me, te ga ne si me. Ha? Lak, lak. Lak, lak. Ting di ding. Amo tai wa. Katai wa. Bia pi te pa ka men chiu. Tena chi du da. Tai wa. Hello, ka ten da ku le. Play, play, play. I'm not. Lu kan play kam chen. Ai ga bo le pa cha lu a. Pa ka sang ma le. Sun chi sang le ma ka. Ko kang lo di lak tara du min gia e. Ma ma ni ni. Kon ma re ni. Chang sa, chang sa, chang sa. Ya, di, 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 na di. Yo, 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 yo. No. Last start. Anui na de live bam me. Na ni ne de le. Goal da, goal da, ya, goal da, goal da. Oh, direct kick maka. Ball, ball, ball. Hello. Ama, banguri lo. Zang ni zan nang kal ball ko head ne. Last chance ka. Kitna minute? 6 na. 3 minute. Last ta, last ta. Last ta, last chance ta da. Samane bola ngoi po. Nei. Hey! Goal da. Time mi kesang da 1-1. Final dik tebe. Git siko. Mera mela le mak ge. Sa ti le pua ta lo. India le ndu dia de. Supporter ke ga ila kalo. Dame. Bom pa pa di na ya, yang India re me ke ti di. Nga 1-1 da. Kali sema chang da, amus muri na ke da. Mai go tournament ge famous lang ko le. Tina action te la. Action te action. Live ke ta la moi. Tamo sa lia bi live ge chi ko le. Supporter ke sang la moi, Kaukang bo off te, ui la linesman su pi mak ni. Woo! Toda, toda. Kisa kamai da. Rao de ma man ka. Zai pa la. Man man da da pu se to la tu da kan ta lo. Zai pa la me. Hai player mo, logo ko, kiang bo da lo, wa, pa na. Hey, mobile ta. Legrona la la di se. Hey. Legrona. Ning pau di ku kum ta me. Ka dai try na ki ka la ku da ka. 3 minute di ku di. Ga, time ga. Time ga. 29, 30. Ai, ma ti mari la, half time sang ma pe pe pa. Ga, time ga, ga. 29. Ga, phone ne sa, ko 80. Oh, pai mi do. Poning, poning mi ne ni. Tema, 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 tema. Gidai ta la. Oi, oi, oi. Ai dai lui ya kat mak tu. Oh. Te dang kani. Mi, che bo ko. Nei! Ya, miu ga, miu ga. Nei! Nei! Hai dai lo! Nei! Pick up goal. Support te kune sara mami za. Time ga le, extra ka leu sam da e sine. Defense, defense, niam ni na. Tang kam ta se. Oi, ma, ma. Diki la le. Oh. Tau ziki be. Ke ga, se ga. Sang ma sana. Le, le. Ke ma. Gu bi ke ma. Nzei, nzei ta di gu de po. Pa nzei, nzei ta di gu de. Penalty kena kya di de. Te chera ma. Keeper i sang ga. Ele. Keeper na lai sang ne ma kana. Kana serious e. To jaga to te ta di ko da ya. Goal. Oi. Dina, dina. Dina. Tung tua mak ge. Tung tua ni le dau kure se. Goal ne kan nei sa su. To ne sa. Habrang mun oi. Ni ne wa. A oi, chole. Ga, time ga. Oh, 30 beri ta tu zo, 32 ta ta. China kai le de la, zam kie de ma. Pe, ma, pe, ma, kani ko. Time ga, eh? Chapki lum di ko le ko, ko mister. Ko kang sam lo cha. Di na goal kena sum kai lu dui lei da, Karen am lung ne da. 2-1 da, Zeme Warrior ne kat kai dai la da. Keeper ne ka mistake ko.